Сӕрмагонд проекты фӕлгӕты парти Иугонд Уӕрӕсе-йы регионалон хайады хъӕппӕрисӕй ацӕргӕ адӕмы хӕдзар Узӕлд-ы хистӕртӕн сарӕзтой концерт. Архайдтой дзы сывӕллӕтты кафджыты къордтӕ ӕмӕ инструменталон ансамбльтӕ. Ахӕм концерттӕ ӕмӕ равдыстытӕ карджын адӕймӕгты хӕдзары арӕх саразынц. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй хистӕртӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс уой ӕмӕ сӕхи ирхӕфсой. Бафарстам сӕ, куыд цӕрынц, ракодтой нын сӕ хабӕрттӕ, сӕ хъуыдытӕ. Ӕмӕ сын гыццыл фенцондӕр и сӕ цард. Уый тыххӕй сӕм ӕрбацыдыстӕм. Уже стӕм ам иу цалдӕр хатты, фыццаг хатт сӕм не стӕм. Ма алы хатт дӕр нын афтӕ фӕныхӕстӕ кӕнӕм семӕ ӕмӕ сын гыццыл фенцондӕр кӕнӕм сӕ царды онг.